الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. حدثنا يونس بن عبيد مولى محمد بن القاسم قال: بعثني محمد بن القاسم إلى البراء بن عازب أسأله عن راية رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: كانت سوداء مربعة من نمرة. Мухьаммад ибн ал-Къасим лай хилла цо хьалха витина волу Юнус ибн Ӏубайд дийцина-кх, цо аьлла-кх: بعثني محمد بن القاسم, Мухьаммад ибн ал-Къасим ша вахийтира, إلى البراء بن عازب, Бара ибн Ӏазиб волчуьнга, أسأله عن راية رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчан байракхах лаьцна хатта, муха яра цуьнан байракх аьлла, цунах лаьцна хатта вахийтира ша боху. فقال, цо элира тӀаккха Бара ибн Ӏазибо: كانت سوداء, Ӏаьржа яра цуьнан байракх, مربعة, йиъ кӀов йолуш, من نمرة, кӀай сийсаш долуш. Йиъ кӀов йолуш, Ӏаьржа йолуш хилла, делахь кӀай сийсаш долуш хилла, ерриге а Ӏаьржа ца хилла. Тигран тӀехь муха хуьлу сийсаш, иштта кӀай сийсаш долуш хилла. Делахь уьш доллушехь, и Ӏаьржа яра алар бахьана хӀун ду, геннара хьаьжча и сийсаш къаста ма ца къасти, Ӏаьржа хьан го и, цуьнан аьлла ду цунах Ӏаьржа яра. А вуьшта ерриге ша Ӏаьржа ца хилла иза, юкъахь кӀай сийсаш долуш хилла-кх иза. ТӀаккха кхечу хьадисехь боху: عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه, Джабир ибн Ӏабдуллах дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة يوم الفتح, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка йоккхучу дийнахь Макки чу вахара хьуна, ولواؤه أبيض, цуьнан байракх кӀай яра хьуна боху. ТӀаккха хӀокхахь ливаъ аьлла, хӀинца вай дийцина лакхара хьадисехь раят элира. И раят, ливаъ байракхах олуш ду-кх Ӏарбу маттахь. ТӀаккха юкъахь цу шина башхалла хӀун ю аьлча, Ӏеламнаха цаьршинна башхалла йийцина, ливаъ дерриге эскарна коьрта хӀоттош йолу йоккха байракхах ливаъ олу, эскарна юкъахь йолу тобанаш, хӀора тобанна шен-шен карлуш йолу жима байракхах, цунах раят олу аьлла. И башхалла ю цу шинна юкъахь. ТӀаккха лакхахь вай дийцина хьадисехь Пайхамар байракх Ӏаьржа йолуш, кӀай сийсаш долуш, йиъ кӀов йолуш яра аьлла долчуьнгахь раят аьлла. И Ӏаьржа ерг жима байракх хилла-кх. А хӀокху шолгӀа хьадисехь Пайхамар Макка йоккхуш чу воьдучу хенахь цуьнан эскарна коьрта хӀоттийнарг кӀай байракх яра аьллачуьнгахь ливаъ аьлла, ولواؤه أبيض аьлла. Цуьнан и ливаъ кӀай яра аьлла. Иза эскарна коьрта хӀоттийна йолу байракх, Макка йоккхуш Макки чу воьдучу хенахь коьрта хӀоттийна йолу байракх кӀай хилла-кх цуьнан. Кхечу хьадисехь боху: عن سماك عن رجل من قومه قال, Симак дийцина шен къомах волу цхьана стагера, цо аьлла-кх: رأيت راية رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчан байракх гира шена, صفراء, можа йолуш. ХӀара хьадис цхьаболчу Ӏеламнаха даӀиф ду аьлла, цхьаболчара сахьихь ду аьлла, сахьихь ду аьллачарах ву имам Аби Дауд. ТӀаккха кхечу хьадисехь боху: عن ابن عباس رضي الله عنه قال, Ибн Ӏаббас дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх: كانت راية رسول الله صلى الله عليه وسلم سوداء. АллахӀан элчанна оцу эскарна юкъахь йолу тобанашка луш йолу жима байракх Ӏаьржаниг хилара хьуна, ولواؤه أبيض, цуьнан эскарна коьрте хӀоттош йолу йоккха байракх кӀай хилара хьуна аьлла. ТӀаккха кхечу хьанахь ду, Бану Сулайм олуш долу тайпанах цхьа нах Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка яккха Макки чу воьдуш волуш, и нах дуьхьал богӀий, Пайхамарца иман дуьллий, уьш цхьана меттехь 900 вара аьлла, кхечу меттехь 1000 вара аьлла, цара Пайхамарца иман дуьллий, цхьа дехар до-кх Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш хьайн эскарна хьалха хӀиттадахьара ахь, шайга луш йолу байракх цӀе байракх лахьара ахь олий. Пайхамара уьш шен эскарна хьалха хӀиттабо, цаьрга цӀе байракх ло-кх. ТӀаккха иштта СаӀд ибн Аби Ваккъасо шен гӀазоташкахь цӀе байракх лелайора аьлла деана а ду. ТӀаккха Халид ибн ал-Валида баьццара байракх лелайора аьлла деана а ду. ТӀаккха кху дерригенах вайна билгал долуш дерг хӀун ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаьржа байракх лелийна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀай байракх лелийна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, можа байракх лелийна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эскар юкъахь цуьнан асхьабашах цӀе байракх лелош верг хилла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна юкъахь баьццара байракх лелийнарг хилла. ТӀаккха кху дерригенах вайна билгал долу, Пайхамара а, цуьнан асхьабашна юкъахь пхиъ кепара байракх лелла-кх. ТӀаккха и байракх бохург шорта нехан кхетамаш цхьаьна ца богӀуш хӀума ду-кх иза, бусулба вежаршна юкъара барт бухуш хийла иза, кхетам цхьаьна ца богӀуш, вовшийн вежаралла духуш хӀума ду-кх иза. ТӀаккха бусулба нехан цу тӀехула барт маца бухур бац, бусулба нехан цу тӀехула вежаралла а маца духур дац, бусулба нехан кхетам цу тӀехь цхьаьна а маца богӀур бу, дера богӀур бу и шиъ и агӀо, хӀокху агӀоно хӀара хӀума иштта ду бахахь, вукху агӀоно хӀара хӀума иштта ду бахахь, и шиъ и агӀо бусулба дине хьаьвсичхьана, бусулба динехь шайх нийсаниг муьлхарг ву хьаьжчхьана, бусулба дино хӀун боху хьаьжчхьана, и хьажа хьажарх ца тоьа цига, и хьажа хьаьжна цо бохург хьаэца деза. ТӀаккха бухур бац, барт бухур бац, вежаралла а духур дац, кхетам цхьаьна а богӀур бу массеран а, хӀунда аьлча цхьана некъ бен бац бусулба динехь. Аша шаверг бусулба ву бохуш верг а цхьана некъа тӀе веачхьана, цхьа барт хуьлий, цхьана кхетам царна дӀа ма воьду уьш. Ткъа хӀора а шен-шен цхьа лаамаш хьалхабаха гӀоьрташ, хӀора а шен-шена хазахетарг хьалхадаккха гӀоьрташ, хӀора а шен-шен цхьа дегӀан лаам хилча, оцу дегӀан лааман тӀаьхьаваза гӀоьртича, тӀаккха барт ца хуьлу, хӀунда аьлча Дала массо а адам бес-бесара кхоьллина. Цхьанна дезарг вукхунна ца деза, вукхунна дезарг вукхунна ца деза. ТӀаккха хӀора а шен-шен дезаргий, шена хазахетаргий, шен дегӀан лаамий хьалхабаккха гӀоьртича, тӀаккха бусулбанех барт ца хуьлу, хила йиш яц. Амма хӀора а бусулба дин тӀе вогӀий, бусулба дин некъа тӀе вогӀий, хӀокхо хӀун боху хьажий, тӀаккха массеран барт хир бу, хӀунда аьлча бусулба дин цхьаъ бен дац. ТӀаккха цу байракх хьокъехь нахана юкъахь, вежаршна юкъахь баьржина шортта нийса боцуш кхетамаш бу, оцу нийса боцуш болу кхетамашах дуьххьара болу нийса боцу кхетам муьлхарг бу? ХӀара ю исламский байракх, массо а бусулбанех хила езаш йолу исламский байракх, бусулбанех байракх хӀара ю аьлла. Хуьлийла и Ӏаьржа, кӀай, баьццара, цӀе башхалла яц, мух и ялахь, хӀуъа боццун балахь, мух кепара и ялахь, муьлхха цхьа байракх хьалха а яьккхина, массо а бусулбанех хила езаш йолу байракх хӀара ю, исламский байракх хӀара ю бохуш болу кхетам бу-кх нийса боцуш берг. ХӀунда бац и кхетам нийса? ХӀунда бац? ХӀинца вай дийцина долу хьадисашкахь вайна хьагихь, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашна а юкъахь мел байракх лелла? Тайп-тайпана пхиъ байракх лелла-кх пайхамарна а, цуьнан асхьабашна а юкъахь. ТӀаккха ахь мичара олу, хӀара ю бусулбанех байракх, массеран бусулбанех хила езаш йолу, массо а бусулбанех лело езаш йолу байракх хӀара ю ахь мичара олу? Хьайн дегӀан лааман тӀаьхьаваьзна бусулба дин дийца йиш ма яц хьан иштта? Бусулба дин тӀе харцо кхуллуш верг, АллахӀан тӀе, пайхамарна тӀе харцо кхуллуш верг ма хуьлу хьо, ахь динехь хӀара иштта хила деза бахахь. ХӀара суна хазахета, суна хӀара иштта хила лаар, массо а бусулба наха хӀара лело суна лаар аьлча-м ша ду. Но массо а бусулба наха хӀара хила еза, хӀара ю исламский байракх, хӀара бен бусулба нахана байракх лело мегаш дац бахара, иза хьо АллахӀна, АллахӀан дин тӀе, пайхамарна тӀе харцо кхоллар ма ду, нагахь и цу динехь дацахь и хӀума. И доций вайна хӀокхахь гуш ма ду, пайхамарна а, цуьнан асхьабашна а юкъахь тайп-тайпана пхиъ байракх лелла, тӀаккха ахь муха олу цул тӀаьхьа а веана, массо а бусулбанех хила езаш хӀара цхьа байракх ю аьлла? Муьлхха бос бен бац, Ӏаьржа, кӀай, можа, муьлхха бос елахь а. ХӀара цхьаъ ю, хӀокху кепара йолу байракх ю, массо а бусулбанех хила езаш, ахь муха олу пайхамар и аьлла ца хилча? ХӀара цхьаъ ю, массо а бусулбанех хила езаш байракх, ахь муха олу пайхамар даиман и цхьаъ лелийна Ӏийна ца хилча? Пайхамар даимана цхьа байракх бен цо ца лелийнехьара, тӀаккха-м жиммал ала хӀума хила а тарлора. Даиман пайхамар лелийнарг хӀара байракх ю, бусулба наха хӀара лело еза, хӀара бен мегаш яц бусулба нахана аьлла, тӀаккха-м жима ала хӀума хила тарлора. Пайхамар лела ма ца йина, даиман цхьаъ лелийна ма ца Ӏийна пайхамар. ХӀокху вайна ган ма гий пайхамар асхьабашна а юкъахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маса байракх лелла? ХӀокхахь вайна ган ма гий пайхамарна а, цуьнан асхьабашна а юкъахь маса байракх лелла, пайхамар маса байракх лелийна? ТӀаккха хӀара дерриге довза а девзаш, ахь муха до хьайгара къамел бусулба динехь, хӀара хила дезаш ду, хӀара бен мегаш дац бохуш долу, бусулба дин тӀе харцо кхоллар ма хуьлу хьан и тӀаккха? Нагахь хьо хӀара девзаш ца хиллехь ма, хӀинца девзина-кх хьуна. Хьо нийсо езаш валахь, нийса долчунна тӀекхача хьо лууш валахь, хӀинца хьайна девзинчул тӀаьхьа тӀаккха тӀекхача веза хьо, тӀаккха саца веза хьо цу кхетамехь, цу кхетамехь тӀаккха нисвала веза хьо. ТӀаккха шолгӀа болу нийса боцуш болу кхетам хӀун бу цу байракх хьокъехь? Исламский байракх Ӏаьржа байракх ю, Ӏаьржа байракх хила езаш ю исламский байракх, массо а бусулбанех хила езаш йолу байракх Ӏаьржа байракх ю бахар бу. ШолгӀа болу цу хьокъехь нийса боцуш болу кхетам. ХӀунда бац и кхетам нийса? ХӀунда бац хӀокху юха хӀокху хьадисашкахь хьагу-кх вайна? Дуьххьара аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна йолу Ӏаьржа байракх муха хилла билгалделира-кх вайна догӀу дуьххьара вай дийцина долу хьадисехь. «كانت سوداء مربعة من نمرة», аьлла дара хьадисехь. Йиъ кӀов йолуш, Ӏаьржа йолуш, кӀай сийш долуш яра пайхамар байракх, Ӏаьржа байракх. Ерриге а Ӏаьржа яцара, Ӏаьржа йолуш, юкъахь кӀай сийш долуш яра. ТӀаккха хьо пайхамарчунах терра хьо байракх нисъян хьо гӀерташ валахьа, цунах терра нисъян еш ма ю хьан кӀайн сийш, дӀа хӀунда даьхна, юкъара кӀур Ӏаьржа хила еш ма яц. Цуьнчунах терра нисъе тӀаккха юкъа кӀайн сийш дахка ма деза ахь хьо цуьнчунах терра нисъян гӀерташ валахь. И цхьаъ ду, шозлагӀа дерг хӀун ду? Ахьа и кӀайн сийш дехчи, тӀаккха а хӀара хила еза бахьа, тӀаккха а нийса ма дац иза. ХӀунда дац нийса тӀаккха а? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дийцина долу хьадисашкахь вайна ма гира, пайхамар Ӏаьржаниг лелийнера юкъахь кӀайн сийш долуш, кӀайниг лелийнера, можаниг лелийнера, пайхамар эскарна юкъахь Макка чу воьдучу хенахь, Макка яккха воьдучу хенахь, цӀен байракх еш бара, юха СаӀд ибн Ваккъасо лелийнера цӀен байракх, Халид бин Валидо баьццара байракх лелийнера. ТӀаккха аса массара динарг мегаш доцург лелийна боху-кх, аса массара бусулба динехь мегаш доцуш дерг лелийна, я царна и нийса ду дац, и мегаш ду дац царна ца хаьара, хӀинца суна хиъна боху-кх. Нагахь Ӏаьржа байракх хила езаш ю, хӀара бен бусулбанех хила езаш яц, мегаш яц ахь бахахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара ша гӀазоте яхийтина йолу тоба шен асхьабашах, Хьамзат коьртехь а волуш, Сайфул-Бахьри олуш долу гӀазоте ша яхийтина йолу тобангахь хилларг кӀайн байракх ю-кх. Байракх карахь ерг Абу Марсад Канназ ибн ал-Хьусайн ал-ГӀанави волуш. Пайхамар иштта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шолгӀа яхийтина йолу тоба, гӀазотан цо шолгӀа яхийтина йолу тоба, Ӏубайдат ибн ал-Хьарис коьртехь а волуш, Батни РабигӀ олуш йолчу метте ша яхийтина йолу тоба, цаьргахь хилла йолу байракх кӀайн байракх ю-кх, байракх карахь ерг МистӀахь ибн Усаса хилла-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Харрар олуш йолчу метте яхийтина йолу тоба, СаӀд ибн Аби Ваккъас коьртехь а волуш, цаьргахь хилла йолу байракх кӀайн байракх ю-кх, байракх карахь ерг Микъдад ибн Ӏумар хилла-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша коьртехь а волуш дуьххьара дина долу гӀазот, Абва олуш долу гӀазотехь, Бадрун гӀазотехь хьалха хилларг дора, делахь кху гӀазотехь тӀом ца хилла-кх церан, бахана уьш гӀазоте, тӀом ца хилла церан. Дуьххьара пайхамар гӀазоте араваьлла долу гӀазот ду-кх иза. Цу гӀазоте уьш арабовлучу хенахь цаьргахь хилла йолу байракх кӀайн байракх ю-кх. Цуьнан деваша Хьамзат хилла-кх байракх карахь ерг. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бадрул-Ула олуш долу гӀазоте араволучу хенахь, вайн девзаш долу Бадру гӀазот долуш, цул хьалха хилла долу Бадрул-Ула олуш долу гӀазоте араволучу хенахь цаьргахь хилларг кӀайн байракх ю-кх, байракх карахь ерг Ӏела хилла-кх. Цул тӀаьхьа Бадрул-Кубра, вайн девзаш долу доккха Бадру гӀазоте араволучу хенахь, коьрта хӀоттийна йолу байракх кӀайн байракх хилла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка яккха чу воьдучу хенахь коьрта хӀоттийнарг йоккха байракх кӀайн байракх хилла-кх. ТӀаккха хӀорш йоцуш шорта меттигаш ю пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазоте араволучу хенахь, ша тоба йохуьйтучу хенахь, кӀайн байракх хилла, вай долу лакхахь ма-дийццара, кӀайн ерг хилла, кӀайн сийш долуш Ӏаьржа байракх хилла, можа ерг лелийна, цӀен ерг хилла цуьнан эскар юкъахь, баьццара ерг лелийна цуьнан асхьабаш. ТӀаккха кху дерригенах вайна билгал долу, Ӏаьржа байракх хила еза, исламский байракх Ӏаьржа байракх ю, массо а бусулба наха хӀара кепара Ӏаьржа байракх лело еза бохуш долу къамел цхьа а бух болуш къамел дац, билгал долу-кх вайна кхунах. Вай муха олу массо а бусулбанех хила езаш ерг Ӏаьржа байракх ю, хӀара бен мегар яц, вай муха олу и пайхамара а, цуьнан асхьабаша аьлла ца хилча? Пайхамара а, цуьнан асхьабаша а Ӏаьржа ерг лелийна хилча, кӀайн ерг лелийна хилча, кхин ерг лелийна хилча, вай Ӏаьржа ерг бен мегар яц аьлла, и ваьшна кара вай мичара олу? Бусулба динехь ваьшна кара хӀума юкъара вай мичара доккху? Цхьа бух хила ца беза вай, мичахь бу и бух? И бух баций го-кх вайна хӀокху меттехь пайхамара а тайп-тайпана байракхаш цо лелаярца, цуьнан асхьабаша а тайп-тайпана байракхаш лелаярца билгал долу-кх вайна, хӀара бен мегар яц, хӀокху кепара Ӏаьржа хила еза массо а бусулбанех байракх бохуш долу къамел бух болуш къамел даций. ТӀаккха кхоалгӀа болу нийса бохуш болу кхетам хӀун бу цу байракх хьокъехь болу? Бусулбанех байракх тӀехь яздина «Ла илаха иллаллах Мухьаммадан расулуллах» долуш хила езаш ю, я цхьа муьлхха кхин Делан цӀе йолуш хила езаш ю, я пайхамар мохур санна тоьхна печать долуш тӀехь яздина «Мухьаммадан расулуллах» долуш хила езаш ю бахар, и бу байракх хьокъехь кхозлагӀа болу нийса бохуш болу кхетам. ХӀунда бу и нийса бохуш болу кхетам? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байракх шуьйчу вай дийцина долу хьадисашкахь цхьанне хьадисехь дац пайхамар байракх тӀехь яздина цхьаъ дара аьлла. Амма кхин хьадисаш ду даьхкина, кхечу хьадисашкахь пайхамар байракх тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаьржа яра цуьнан байракх, цу тӀехь яздина «Ла илаха иллаллах Мухьаммадан расулуллах» дара бохуш даьхкина шортта хьадисаш ду. И дерриге хьадисаш цхьа а бух боцуш даӀиф хьадисаш ду. Бух болуш, сахьихь долуш пайхамар байракх тӀехь яздина «Ла илаха иллаллах» дара, я «Ла илаха иллаллах Мухьаммадан расулуллах» дара, я цуьнан печать санна тоьхна «Мухьаммадан расулуллах» аьлла яздина дара, я муьлхха кхин цхьа Делан цӀе яра цу тӀехь яздина аьлла, бух болуш, сахьихь долуш цхьа хьадис дац деана. Амма пайхамар байракх тӀехь «Ла илаха иллаллах Мухьаммадан расулуллах» дара яздина бохуш долу хьадисаш, и дерриге хьадисаш имам Ибн Ӏадиси, имам ТӀабраниси, имам Абу Шайхси оцу кхааммо шайн жайнашкахь дийцина ду. Оцу кхааммо дийцина долу цу хьадисийн зӀенна юкъахь, цу хьадисийн цепочки юкъахь Хьайян ибн Ӏубайдуллах олуш волу хьадисаш дийцинарг ву. И Хьайян ибн Ӏубайдуллах, цо дийцина долу хьадисаш къобалдеш дац, цо дийцина хьадисаш хьаоьцуш дац, хӀунда аьлча цо цхьана кепара хьадийцаш ца хилла хьадисаш, дукха кегарш хилла цуьнан. Цкъа дийцина цо и хьадисаш, и тӀехь ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах дара пайхамарна байракх тӀехь яздина бохуш долу хьадисаш. Цкъа дийцина цо уьш, и хьадисаш Ибн Ӏаббаса дийцина ду аьлла. Юха дийцина цо уьш, хӀан-хӀа, Бурайдата дийцина ду и хьадисаш аьлла. Юха дийцина цо и хьадисаш пайхамар байракх Ӏаьржа хилар аьлла, кхин хӀумма а доцуш. Юха дийцина цо уьш, хӀан-хӀа, пайхамар байракх Ӏаьржа хилар, тӀехь яздина ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах дара цуьнан бохуш. Иштта дукха кегийна цо уьш, цундела иштта хьадис дуьйцучуьнгара хьадис къобалдеш дац, и хьадис Ӏеламчу наха даӀиф лоруш ду. И вай ма-аллара, пайхамар байракх Ӏаьржа яра, цу тӀехь яздина ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах дара бохуш долу хьадисаш дерриге а хӀокху кхаа жайни чохь, хӀокху кхааммо дийцина ду, далийна ду, оцу кхаа и жайни чохь ялийна йолу цу хьадисийн зӀенехь, цу хьадисийн цепочкехь хӀара Хьайян ибн Ӏубайдуллах ву царна юкъахь. А хӀара юкъахь волуш дийцина долу хьадис, иза сахьихь лоруш дац, бух болуш лоруш дац, иза даӀиф хьадис ду. ТӀаккха Абу Шайхас дийцина шен жайни чохь изза хьадисаш, оцу Абу Шайхас кхечу зӀенца дийцина, кхечу цепочкеца. И кхечу, и цо ялийна йолу оцу шолгӀа цепочки юкъахь, оцу шолгӀа зӀенна юкъахь Мухьаммад ибн Хьумайд ву. А Мухьаммад ибн Хьумайд хьокъехь имам ХӀайсамис Ӏеламчу нехан и даӀиф хилар тӀехь барт хилла ду хьуна боху. Имам Бухарис боху, и Мухьаммад ибн Аби Хьумайда ла арви Ӏанху шайъа, цуьнгара ас цхьа а хӀума дийца а ца дуьйцу боху, даӀиф лоруш ву цо иза, бух боцуш лоруш ду цо, цо дийцина долу хьадис. А имам Абу Хьатимас боху оцу Мухьаммад ибн Аби Хьумайд хьокъехь, цуьнан хьадисаш мункар хьадисаш ду цуьнан боху. Мункар хьадисаш а даӀифчарна юкъахь а кхин лахара дерш ду-кх. ТӀаккха вай ма-аллара, и дерриге а хьадисаш пайхамар байракх Ӏаьржа яра, цу тӀехь яздина ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах дара бохуш долу дийцина долу дерриге а хьадисаш хӀокху кхааммо шайн хӀокху кхаа жайни чохь дийцина ду, цкъа делахь, шозлагӀа делахь, и ши стаг юкъахь волуш зӀенца дийцина ду. А хӀара шиъ юкъахь волуш цепочка йолу хьадис, иза бух болуш лоруш дац, сахьихь лоруш дац, даӀиф хьадис ду иза. Цундела сахьихь долуш, бух болуш, пайхамар байракх тӀехь яздина, ла илаха иллаллах хуьлийла, ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах хуьлийла, я кхин муьлхха Делан цӀе хуьлийла, иштта яздина пайхамар байракх тӀехь хӀума дара аьлла, бух болуш, сахьихь долуш цхьа а хӀума дац цхьанни меттехь деана. ТӀаккха кхин хьадис ду деана, Ӏели байракх тӀехь Мухьаммад расулуллах дара яздина аьлла, иза бух боцуш хьадис ду, даӀиф хьадис ду. ТӀаккха бусулбанех байракх иштта тӀехь яздина ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах долуш хила езаш ю бахар цхьа а бух болуш хӀума дац иза, вайн билгал ма-даллара. Оцу байракх тӀе яздинчун царний къастош яц байракх исламский юй, кафирский юй аьлла. Оцу тӀе хӀун а язо йиш йолуш ма ду, оцу тӀе хӀун а йилла йиш йолуш ду. Цу тӀехь долу хӀуманна царний билгалдеш дац и байракх исламский ю, кафирский ю. Байракх исламский ю, кафирский ю, цуьнца билгалдеш делахь, Салахьуддин Айюби, Акса маьждиг хьадаьккхина волу, оцу керста нахана тӀехь дечиг даьккхина волу Салахьуддин Айюби байракх тӀехь орёл хилла хьуна. Ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах ца хилла хьуна, Акса маьждиг хьадаьккхинарг ву хьуна иза. Цуьнан байракх тӀехь орёл хилла хьуна, а тахана шиӀаш йолу Ирани байракх тӀехь Аллах ду хьуна яздина. Дустал ахь, тӀе яздинчун царний байракх исламский, кафирский хуьлуш елахь, керста нахана тӀехь дечиг даьккхина волу Салахьуддин байракх тӀехь орёл хилла хьуна, бусулба нахана тӀехь дечиг доккхуш, бусулбанех уггар чӀогӀа мостагӀий болу шиӀаш Ирани байракх тӀехь Аллах ду хьуна. Цундела байракх тӀе диллина долу суртаций, байракх тӀе яздина йолу Делан цӀарций цуьнца къастош яц байракх исламский юй, кафирский юй. ТӀе Делан цӀе яздича байракх исламский хуьлуш юй, Ирани байракх исламский хила езаш ю хьуна. ТӀехь Делан цӀе яцахь, я тӀехь сурт делахь, байракх кафирский хуьлуш юй, Салахьуддин байракх кафирский хила езаш ю хьуна. ТӀаккха Салахьуддин Айюби байракх тӀехь орёл хиллера бохург сурт мигир ду бохург дац вай. Сурт мигаш дац, сурт мигир ду ца боху вай. Делахь и тӀехь сурт дара аьлла, байракх сурте хьаьжжина, цу тӀехь яздина Делан цӀе яра я цу тӀехь сурт дара аьлла, цуьнга хьаьжжина олуш дац байракх исламский ю, кафирский ю. И бахьанехь и тӀехь сурт дара аьлла, байракх исламский ю, кафирский ю, я тӀагӀутский ю алара, иза цхьа а бух боцуш хӀума ду. ТӀаккха цундела кхунах вайн билгал долу, бусулбанех байракх тӀехь яздина Делан цӀе йолуш хила езаш ю, я ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах долуш хила езаш ю, я Мухьаммад расулуллах долуш хила езаш ю, я пайхамар мухӀар санна, и печать тоьхна санна, тӀехь яздина Мухьаммад расулуллах долуш иштта печать тоьхна хила езаш ю, я муьлхха цхьа кхечу кепара Делан цӀе ю цу тӀехь яздина хила езаш бохуш долу къамел Цхьа а бух боцуш къамел дуй билгалдолу-кх вайна. Сахьихь долуш, бух болуша, пайхамар байракх тӀехь яздина Делан цӀе яра я кхидара аьлла деана сахьихь долуш, бух болуш цхьа а хьадис дац. Мелхо цу тӀе и Делан цӀераш язъяр иза дика а дац. Байракх тӀе Делан цӀераш язъяр иза мелхо дика лоруш дац Ӏеламнаха. ХӀунда дац дика лоруш? Байракх ю хӀара, тӀемехь лелош ю хӀара. Мича хенахь охьайожа тарло, охьайоьжча тӀе когаш беттар бу цуьнан, керста стаго кхаьрдаш беттар бу цуьнан. ТӀе боьхалла кхета тарло, Делан цӀе ма ю цу тӀехь ерг, Делан цӀе еза ларъеш, сийлахь ларъеш ма ю. Ахь байракх тӀе а тоьхна, мичахьа лелош йолу байракх, юха керста нахана юкъа а вахана тӀом беш лелош йолу байракх тӀе а тоьхна, и лелаяр, иза мелхо Ӏеламнаха дика ца лору. ТӀаккха доьазалло болу, нийса бохуш болу кхетам хӀун бу цу байракх хьокъехь? Массо а пачхьалкхан шен-шен байракх хила мегар дац, и нийса дац, динехь массо а бусулбанеха цхьа байракх хила еза, массо а пачхьалкхан шен-шен байракх хилар и тӀагӀутский хӀума ду бахар, иза нийса кхетам бац бусулба динехь. ХӀунда бац и нийса кхетам? Далил хӀун ду вай и кхетам нийса ца хилар? И кхетам нийса ца хилар далил дер ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бадру гӀазоте ара волчу хенахь шиъ байракх эцна аравалар. Хьалхаваьлларг цхьа пайхамар волушшехь, тӀаьхьахӀиттинарш цхьа асхьабаш болушшехь, цхьана гӀазоте боьлхуш бу, цхьана мостагӀчух лата боьлхуш бу, шиъ байракх хилла-кх цаьргахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ухьуд гӀазоте воьдучу хенахь, хьалхаваьлларг цхьа пайхамар ву, тӀаьхьахӀиттинарш цхьа асхьабаш бу, цхьа эскар ду, цхьана мостагӀчух лата боьлхуш бу, цхьана гӀазоте боьлхуш бу, шиъ байракх хилла-кх Ухьуд гӀазоте арабовлучу хенахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка яккха воьдучу хенахь, цхьа пайхамар ву хьалхаваьлларг, тӀаьхьахӀиттинарш цхьа асхьабаш, цхьа вежарий бу, цхьа эскар ду, цхьана гӀазоте боьлхуш бу, цхьана мостагӀчух лата боьлхуш бу, кхоъ байракх хилла-кх цуьнан эскар юкъахь. Мадинатера олуш дӀабоьлхучу хенахь ши байракх хилла, юха Бану Сулайм олуш болу тайпанах нах хӀокхарна тӀе а богӀий, цара иман а дуьллий, цара шайга цӀе байракх ло олий, цаьрга цӀе байракх ло, кхоъ байракх хилла-кх пайхамар эскар юкъахь, Макка яккха боьлхучу хенахь. Нахру-Дами олуш долу гӀазотехь Халид бин Валида шен эскар тобанашка декъа а декъна, хӀора тобанга байракх елла-кх, хӀора тобангахь шен-шен байракх хилла-кх. Бугьайбу Саъри олуш долу гӀазотехь Ибн Хьариса коьртехь а волуш, хӀора тайпанга шен-шен байракх елла-кх цо. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашна юкъахь и лелла хилча, цхьа эскар долушшехь, цхьа асхьабаш болушшехь, пайхамар юкъахь волушшехь, пайхамар дийна волушшехь, царна юкъахь масийтта байракх, тайп-тайпана беснаш долуш, шиъ а, кхоъ а байракх, царна юкъахь лелла хилча, ахь тахана мегар яц муха олу, мичара олу ахь иза? Цхьа далил, цхьа бух хила ца беза хьан? Я хьайн дегӀан лааман тӀехь вогӀуш ву хьо? Хьайн дегӀан лааман тӀехь вогӀуш, олуш далахь, хӀара байракх суна хӀара бен ца еза, суна хӀара хазахетара, суна массо а бусулба нах хӀара лело лаьа, мохь тухахьа бусулба нахе массара хӀара лелайша, суна хӀара лело лаьа алий. Делахь бусулба дин тӀехь харцо ма йийца, бусулба динехь хӀара лело езаш ю, хӀара йоцург кхин тӀагӀут ю бохуш харцо ма йийца бусулба динехь. Хьо девзаш вацахь, хӀинца девзина хьуна, хӀинца ца девзинехь а, цул хьалха довза дезаш вара хьо, хьажа везаш вара хьо, айхьа алале. Хаа дезаш вара хьо, хьайна ца хаахь а, Ӏад Ӏан везаш вара хьо. Девзаш ву ша бохуш, Ӏилманах хьакхавелла бохуш волу стаг ву, хӀара къамел дан йиш а яц. Ӏилма девзаш ву, Ӏилманах хьакхавелла ву бохуш цӀе йолчу стага дийр ду и къамел, шен харцо цхьана агӀор юьйцург хир ю, делахь Ӏилма девзаш волчу, Ӏилманах жимма хьакхавеллачо и къамел дан йиш яц цхьанни кепара. ХӀунда аьлча пайхамар, цуьнан асхьабаш лелийнарг хӀара лело мегар дац бохуш верг, и муха стаг хила веза суна-м ца хаьа. И шегара керла дин юкъадоккхуш хила везаш ву, кхин хуьлийла дац. Пайхамарна а, цуьнан асхьабашна а мигина долу хӀума хӀара мегар дац бохуш валахь, керла шарӀ дац цо дохьуш дерг, керла дин дац цо деанарг тӀаккха. ХӀара хьарам ду, хьанал ду аьлла далил хила дезаш дац, пайхамар бахар, Дала бахар аьлла. Пайхамар лелийнарг, цуьнан асхьабаш лелийнарг а вай хьадисех вайна гуш ду-кх. Пайхамар замангара вай заманга кхаччалц мел дукха пачхьалкхаш хилла бусулбанех, мел дукха пачхьалкхаш хийцаелла бусулбанахана юкъахь. 1400 шар чохь мел дукха пачхьалкхаш хийцаелла. Довлатул Умавийя, Довлатул Ӏаббасийя, Довлатул Андалус, Довлатул Мурабитин, дукха хилла-кх и пачхьалкхаш. Оцу хӀора пачхьалкхашийн дукха хьолахь шен-шен кепара байракх хилла. Шен-шен бос болуш, шен-шен кепара тӀетухуш йолу сурт далахь сурт, тӀе яздош дерг далахь яздош дерг, хӀораммо а шен-шен кепара хийца а хуьйцуш лелийна оцу хӀора пачхьалкхашо дукха хьолахь. И заманаш ю хьуна, и дӀаяхана йолу заманаш, баккхий Ӏелам нах, баккхий имамаш дуьнен тӀехь хилла заманаш ю хьуна уьш. Цхьа Ӏелам стаге дош дала де, цхьана Ӏелам стаго аьлла алий, хӀара хӀокху пачхьалкхе байракх нийса ю, исламский ю, вукху пачхьалкхе байракх тӀагӀутский ю, и нийса яц, массо а бусулбанеха цхьа байракх хила езаш ю аьлла, Ӏелам наха аьлла цхьа меттиг ялае. Тахана болу Ӏелам наха аьлча-м къобал ца дора, тахана болу Ӏелам нах-м бохкабелла бу, кхоьруш бу, нийса дерг ала баьхьаш бац, паччахьий бу олий, дӀабахара ахь тахана берш-м. ХӀокху 1400 шар юкъахь хилла болу эзарнашкахь хилла болу Ӏелам нах, уьш берриге иштта бохкабелла бу, харцо юьйцуш хилла ахь бахахь, тӀаккха хьо цӀена мунафикъ ву. Нагахь ахьа, и хьалха хилла болу Ӏелам нах нийса хилла цара, харцо юьйцуш ца хилла цара, нийса дина дуьйцуш хилла ахь бахахь, Ӏелам нахах цхьана Ӏелам стаге ахь дош даладехьа, массо а бусулбанех хила еза цхьа байракх ю, иштта байракх хила еза массо а бусулбанех аьлла алий. ХӀара йоцуш йолу кхин йолу байракхаш тӀагӀучу ю аьлла алий, цхьа дош даладехьа цхьана Ӏелам стаге. Пайхамар лелийнарг хьуна мегаш дацахь, пайхамар асхьабаш лелийнарг хьуна мегаш дацахь, цхьанне Ӏелам стаго ца бохург хьо дуьйцуш валахь, тӀаккха хьан хьайн дин хир ду, бусулба дино бах бохуш ма дийца. ХӀара сан лаам бу, сан дин ду хӀара, суна лууш долу сан дегӀан лаам бу хӀара алий дийца, бусулба дино бах бохуш, бусулба дин тӀехь харцо ма йийца. Йийцахь, Далла хьалха жоп дала дезар ду хьан. ТӀаккха кху дерригенах вайна билгалдолу, хӀора пачхьалкхе шен-шен байракх хила мегар дац, массо а бусулбанех цхьа байракх хила еза, исламский байракх иштта хила езаш ю, массо а бусулбанех хӀара цхьаъ бен байракх хила мегар дац, хӀора пачхьалкхе шен-шен байракх хилар тӀагӀутский хӀума ду, хӀара йоцург кхин йолу байракхаш тӀагӀутский ю бохуш долу къамел цхьа а бух болуш къамел и ца хилар билгалдолу вайна. И шен дегӀан лааман тӀехь вохуш деш къамел и хилар, жехӀлаллица деш къамел и хилар билгалдолу вайна. Бусулба динца, шарӀаца, Ӏилманца цхьанне агӀора и догӀуш хӀума и ца хилар билгалдолу вайна. Жимма Ӏилманах хьакхавеллачу стаго иштта къамел дан йиш ца хилар билгалдолу вайна. ХӀунда аьлча Ӏилмано, дино, пайхамар, цуьнан асхьабаша хӀун лелийна, иза вайна билгалделира вай дийцинчуьнца. ТӀаккха байракх исламский ю, я тӀагӀутский ю, я кафирский ю олий, къаст маца еш ю, тӀехь долу, хӀокхунна тӀехь борз ю, вукхунна тӀехь Делан цӀе ю олий къастош ю, иза яц дера. И мича некъа тӀехь, мича Ӏалашонна лелош ю хӀара байракх хьаьжжина къастош ю иза, цу тӀехь долу сурте хьаьжжина къастош яц иза. Я цу тӀехь яздинчуьнга хьаьжжина къастош яц иза. Вай дуьххьара хьаха ма-дарра, нагахь ас тӀерачуьнца цхьаьна къастош елахь, Акъса маьждиг хьадаьккхина волу Салахьуддин байракхе тӀехь орёл хилла, и тӀагӀутский хуьлу, бусулбанех уггар чӀогӀа мостагӀий болу боьха шиӀаший иранний байракх тахана цу тӀехь АллахӀ ду, иза исламский хуьлу, нагахь тӀехь долу суртий, тӀехь йолу Делан цӀе, цуьнга хьаьжжина байракх исламский, тӀагӀутский хуьлуш елахь. Цу тӀехь долчуьнга хьаьжжина къастош яц байракх. И мича некъа тӀехь лелош ю хьаьжжина, мича некъа тӀехь лелийна ю хьаьжжина, Делан новкъахь лелийна, Делан дин дӀахӀотто гӀерташ, бусулба наха лелийна байракх ю хӀара, бусулба наха лелош байракх ю, и исламский байракх ю. Цуьнан лерам бар тӀехь ваджиб ду боху Ӏеламчу наха. Бусулбанех, бусулба къоман байракх елахь, оцу байракхе кхиболчара, кхечу къаьмнаша цуьнан лерам бан безаш бу цу байракхе, цуьнан сий дайа мегар дац, и сийсаз яр хьарам ду, мегаш дац боху Ӏеламчу наха. ХӀунда аьлча хӀара бусулбанех хьалхара сурт ду хӀара, бусулбанех пачхьалкхе хьалхе ю хӀара, сурт ду и цуьнан. Ахь и сийсаз яр, хьо цунах ца вашар, ахь бусулба нехан сий тӀекховдар, бусулба пачхьалкх, бусулба къоман сий тӀекховдар, церах ца вашар ду боху Ӏеламчу наха. ТӀаккха цхьа муьлхха бусулбанех пачхьалкхе байракх ахь и тӀагӀут ю бахахь, амма тӀаккха тӀагӀут хьо хуьлуш ма ду. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ахь цхьана бусулба стагана кафир алахь, нагахь и кафир вацахь, хьо хуьлуш ву хьуна кафир боху. ТӀаккха хӀора пачхьалкхе бусулбанех шен-шен байракх хила мегаш хилар, и тӀагӀутский, и кафирский ца хилар вайна билгалдели, и билгалдаьллашехь ахь бусулба муьлхха цхьана пачхьалкхе байракх ахь и тӀагӀут ю бахахь, тӀаккха тӀагӀут хьо хуьлу-кх. Цундела дегӀан лаамаш, шен-шена хазахеташ дерш, шен-шена дезаш дерш Ӏадда а дитина, Дала хӀун боху, пайхамар хӀун боху, пайхамаран асхьабаш муха лелийна и хӀума, цуьнга хьовса деза вай. ТӀаккха цхьана хӀуманна тӀе а догӀур ду вай, цхьана хӀуманна тӀехь барт а хир бу вай массеран. Нагахь Дала бохург, пайхамар бохург, пайхамаран асхьабаш лелийнарг хьо цуьнан терго еш вацахь, хьайна цхьа дезаш, хьайна цхьа лууш цхьа хӀума далахь, хьайн цхьа дегӀан лаам балахь, хьайн мала леладе, айхьа жоп лур ду ахь Далла гергахь. Делахь хӀара массара лело дезаш ду, бусулба динехь иштта ду бохуша, бусулба дин тӀе харцо ма кхолла. Хьо бусулба динехь нийсо езаш валахь, Дала хӀун боху, пайхамар хӀун боху, цу хьокъехь пайхамаран асхьабаш хӀун лелийна хьажа, тӀаккха билгалъер ю хьуна нийсо. Вай ма-дийццара, хӀокху умматехь цхьана Ӏелам стага ца аьлла, Ӏелам нах ала а, ца ала а, я хьашто яц пайхамар а, цуьнан асхьабаш хӀун лелийна вай ма-дийццара, лакхахь вай дуьххьара дуьйна ма-дийццара вайна билгалделира-кх, масийтта байракх цара лелийна хилар, тайп-тайпана беснаш долуш байракх цара лелийна хилар, цхьана эскарехь лелийна ю хьуна уьш. Цхьа эскар арадолуш, цхьана гӀазоте арабовлушехь шиъ-кхоъ байракх а оьций, тайп-тайпана беснаш долуш арабевлла. А тахана шен-шен пачхьалкх йолуш, шен-шен паччахь волуш, шен-шен низам долуш, дӀасаекъаелла йолу пачхьалкхашкахь шен-шен байракх хила йиш яц бохург, иза цхьанне хьекъалца а догӀуш къамел ма дац. Вай ма-аллара, хӀокху умматехь 1400 шар юкъахь дукха пачхьалкхаш хийцаелла-кх, дукха пачхьалкхаш хилла-кх, цу хӀора пачхьалкхашийн дукха хьолахь шен-шен байракхаш хилла, делахь хӀокху 1400 шар чохь цхьанне Ӏелам стаго ца аьлла, массеран байракх хӀара хила езаш ю, хӀара йоцуш йолу кхин йолу байракхаш тӀагӀутский байракхаш ю, цхьанне Ӏелам стаго ца аьлла иза. Ибнул Къаййимс вай дийцина долу хьадисашна шархь дечу хенахь боху: «ففيها استحباب عقد الألوية والرايات للجيش», боху. Оцу вай дийцина долу хьадисашна ша шархь дечу хенахь, оцу хьадисехь ду хьуна боху, байракх лелаяр эскаро суннат хилар гойту хьуна цу хьадисо боху Ибнул Къаййимс. ТӀаккха боху: «واستحباب كون اللواء أبيض». Иштта суннат хилар гойту хьуна цу хьадисо эскарна хьалхаяьккхина йолу коьрта йолу байракх кӀай байракх хилар, «وجواز كون الراية سوداء من غير كراهة». Оцу эскарна юкъахь йолу тобанашка луш йолу жима байракх Ӏаьржаниг яла мегар ду хьуна боху, ойла йина оцунна. Ваджиб ду ма хьала охьа а ца боху, я суннат ду а ца боху Ӏаьржа байракх. Ӏаьржа байракх лело мегар ду хьуна боху, карахӀат дац хьуна, лело мегар ду хьуна иза боху. Ӏаьржа байракх лелаяр ваджиб ду иза и алар ахь са ма тийса, суннат ду а ца боху цо. Суннат дерг кӀай байракх лелаяр, эскарна хьалхаяьккхина йолу йоккха байракх кӀайниг хилар, и ду хьуна суннат боху. Амма Ӏаьржаниг лело мегар дуй, даций аьлча, мегар ду хьуна хьайна лаахь лело боху, карахӀат дац хьуна и лелаяр боху. Ваджиб дуй, суннат дуй дуьйцуш дан а дац. Ахь цундела нийсо езаш делахь, бусулба дине хьовса деза вай, Дала хӀун боху, пайхамар хӀун боху, пайхамаран асхьабаш цу хьокъехь хӀун лелийна. Нийсо тӀаккха билгалъер ю-кх вайна. ТӀаккха кху тӀехь дерзор ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.